Azul. Tadyant n wass-a isem-is Lmizan. Ayen i d aɣ-d-tḥekku temɣart n yemma d ayen i tedder di tudert-is n yal ass. Nettat d tin yesɛan leɛqel, txeddem kulleci di talwit. D tin i d-yesbanen leḥmala-ines ɣer ɣur-neɣ yerna d tin yettẓallan s waṭas. Tudert-is merra tedder-itt di leḥmala yerna d tin yenɛettaben s waṭas akked wergaz-is. Tettidir yid-s yal ass, lameɛna tenɛettab aṭas, iɛetteb-itt. D win ireffun, d win yettsuɣun s waṭas, ma yella ur s-yeɛǧib ara kra, ad yeqleb kulci deg uxxam. Tamɣart n yemma ma yella twala-t kan yerfa ad aɣ-d-tini: "Ffɣet seg uxxam, atan ad d-ihubb waḍu d ameqqran." Tezga teqqar-aɣ-d: "Ẓẓallet, dɛut ɣer Rebbi ɣef baba-twen, akken ad t-id-yas leɛqel." Nekni mi ara yili nwala-t akkenni ur nefhem kra, axaṭer d imecṭaḥ i nella. Yiwet tikkelt qerrbeɣ ɣer yemma, nniɣ-as: "Ayɣer ur teḥbiseḍ ara ddeɛwat n lxir fell-as? Yal ass ad tdeɛɛuḍ s lxir, lameɛna atan ur yetɛeqqel ara. Nezga nettwali deg-s d win iweɛren ɣer ɣur-m." Teṭṭef-iyi deg ufus, tewwi-yi ɣer tkuzint, tenna-yi-d: "Aql-ik tettwaliḍ lmizan-agi? Deg-s snat n tḍebsiyin. Meyyez-d belli Sidi Rebbi yerra-yaɣ akka deg yiwen n lmizan. Ayen akk ara nexdem atan yettwawzen. Ad yili baba-k deg yiwet n tḍebsit, deg yiwet n tama. Iban kan ad yewzen aṭas. Ma yella deg yiwet n tama nniḍen, ad nerr tiẓalliwin-nni akked ddeɛwat-nni n lxir swayes i nettɛenni ɣer Sidi Rebbi. Ahat ad yi-d-tiniḍ belli s tidet aya ur iwezzin ara aṭas zdat-s. Aya d ayen iɣelṭen, axaṭer ma yella nerra-d iseggasen akk ideg neẓẓul, nedɛa ɣer Sidi Rebbi i wakken ad t-id-yerr ɣer leɛqel-is, atan aya ad yewzen zdat-s. Axaṭer mi ara yili njemmel-d iseggasen n tẓallit nwen kunwi s warraw-nneɣ akk d wayla-w nekkini, atan aya ad yewzen s waṭas. Yerna am akken teẓram tura netta d amɣar, ur yettɛeṭṭil ara ad iruḥ ɣer igenwan. D acu kan i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ay arraw-iw, d akken ma yella tettkemmilem taẓallit ɣef baba-twen, atan leɛqel-is ad t-id-yuɣal, yerna Sidi Rebbi ad d-yeḥnen fell-as. 57 n iseggasen aya nekkini deɛɛuɣ ɣer Sidi Rebbi, ttɛenniɣ ɣur-s i wakken ad d-yessers afus-is fell-as. Alamma ara d-yas wass ideg ara t-yerfed ɣer ɣur-s. Mmi-s yethenna wul-is, yettuqenneɛ ɣef wayen akk i s-d-tenna yemma-s. Syin akkin, kra n yiseggasen, baba-s yessufeɣ ṛṛuḥ, dɣa yemmut. D acu kan, ayen ara d-nini d akken uqbel ad yessufeɣ ṛṛuḥ, yessuter ssmaḥ ɣer Sidi Rebbi s yisem n Lmasiḥ, yefka tudert-is i Lmasiḥ. Ddqayeq tineggura n tudert-is d win yendemmen s waṭas ɣef wayen akk ay yexdem. Ibeggen-d aya, yessuter ssmaḥ i twacult merra, yerna yessuter ssmaḥ i Sidi Rebbi. Aya yesseɣli-d imeṭṭawen akked lferḥ di twacult merra. Nezmer ad d-nini belli s tidet Sidi Rebbi isers-d afus-is fell-as i wakken ad ibeddel ul-is, ad ibeddel ixemmimen-is deg ddqayeq tineggura n tudert-is. Akka, ssutret i Sidi Rebbi i wakken ad ibeddel ulawen-nwen. Rebbi ad ken-ibarek, iḥrez-iken. Ad tafem yal ass tadyant s teqbaylit di www.365histoire.com/kabyle.